Kakailian, amuyo kadi nga uray sa anyag sigarilyo ti may sa atao ngem na makasangsang-ab ang kanayon iti asok ti sigarilyo kadagdakkel ti chance sa daamaadan iti sakit. Intay amuan no kasano daytoy ang mapaspasamak. Maawagan ka second-hand smoker dagiti tao as saan nga agsigsigarilyo nga makasangsang-ab iti asok nga iruruar dagiti smoker. No adda ti masagnan iti aglawlaw ti maysa nga agsigsigarilyo, makasang-ab daytoy iti duwa a kita ti asok. Umuna, ti side stream smoke. Daytoy ti asok a direkta nga agapu iti nasindian a sigarilyo. Nangat nga to ti konsentrasyon dagiti chemicals amang patawd iti cancer manipud iti daytoy nga asok. Ken ti maikadua, ti mainstream smoke. Daytoy ti asok nga iyang angas si agsigsigarilyo. Awan tinatalged a libel ti panakaisarang ti second hand smoke. Naglaon daytoy ti nasurok 7,000 a chemical. Ginasud kadagitoy ti sabidong ken agarup 70 ti pagaammo a pakaigapuan ti cancer. Adtoy no kasanong apektaran natin na duma-duma a sektor iti tattao. Umuna, kadagiti nataengan. Dagiti nataengan a kanayon a maipasango iti second-hand smoke ket makapasar iti adu a peggad iti salunat akas iti heart disease ken stroke, lung cancer ken kinarigat iti panag-angas. Nalakamot ang maapektaran dagiti ubing gaputa dumadakkel payla ang dagiti bagi ken barada ken naparpartak ti panagangas dangem kadagiti nataengan. Mabali na makapasar iti sudden infant death syndrome dagiti ubing ang ma-expose iti second-hand smoke. Kasamat iti severe asthma, respiratory infections, ken ear infections. Paggadmat lang kadagiti agdadagsen wenno masikog ti second-hand smoke. No ti masikog ket maipasango iti second-hand smoke, ti nikotina ken carbon monoxide ket mabalin a bumalasyo iti placenta, amang iturong iti nababa at timbang ti ubing. Nasapa panaganak ken underdeveloped lungs ti maladaga. Uray kalpasan na may kat ti asok, dumkad daytoy iti nagduduma abanag iti aglawlaw. Isu nga addapay ti third-hand smoke. Awan ti pagpatinggaan ti asok dagiti sigarilyo. Isu asakbay nga agsigarilyo, so kimaten pay ti aglawlaw tapno saan ang makaperwisyo kadagiti non-smoker. Ita, amuyon, barungal daw, barungadan.